Võõrsil Valgevenele 6 punktiga kaotanud Eesti korvpallikoondis alustas valikturniiri poolfinaali korduskohtumist Tallinnas väga hästi. Täismaja ehk 6000 pealtvaataja ees mindi kiiresti 13-4 juhtima ning ehkki Valgevene vähendas esimese veerandaja lõpus kaotusseisu kahele punktile, võitis Eesti poolaja 37-31 ning hoidis enamiku teisest poolajast 10 punktilist eduseisu. Nagu varem oli info vastaste poolt tulnud, et nad ei ole suure publiku ees mänginud ja nii mõnelgi mehel võib-olla nende poolel võttis jala värisema või käe värisema. Et publik tõesti aitas meid palju täna ja kindlasti emotsiooni pealt tuli päris palju korvel. Vastastest tegi meile kõige enam pahandust 22 punktiga lõpetanud Aleksander Kudrjavtsev. Eesti meeskonna punktid jagunesid sootuks ühtlasemalt. Skoori tegid kõik 9 väljakul käinud korvpallurit. Kristjan Kanguri arvele jäi parimana 20 punkti ja 10 lauapalli. Eestlased sundisid meid nii kehvalt mängima lihtsalt. Meil oli palju pallikaotusi. Laua kaotsime, nii on raske mängu võita. No, vabavisketel eksisime. Juuse värin oli sees. Veel 4. veerandaja alguses juhtis Eesti vaid 7 punktiga, aga kohtumise lõpuks juba 18-79-61. Kahe mängu kokkuvõttes jäi Eesti peale tosina punktiga. Füüsiliselt tugev võistkond, kes suutis meid natukene kõigutada, aga teine poolaeg, ma arvan, et nende enesekindlus hakkas ka natuke kõikuma ja meie poisid olid tublid, mängisid kõik võrdselt, skooriliselt, et meilt tuli nagu igalt poolt, neil oli nagu üksikute persoonide peal. Valikturniiri finaalis on Eesti vastaseks Bulgaaria. Parem meeskond kahe mängu kokkuvõttes pääseb 2015. aasta EM-finaalturniirile. Oleme nendega küll korra mänginud see suvi ja väga raske vastane kindlasti meil. Aga ma tahaks loota, et kõik on võimalik ja võime sealt võitina välja tulla.